Belakang hambai, ini norok saimano uskango 14 tarik, sing Human Rights Commission itu kaisa lepas di lemani kini je Nandanagar Naikha Rokno at kaisa pai uskango lain tangai ada tariko at kaisa pai Rokno korupsa municipal ni borok ni bosawo borok ni mana roklang tangmai mana tu ino sing aru kaisa komplain di mana Human Rights Commission borok sing no abu ni uttor ini malai tai di sahur sing hangi malai ta maleman yagulo aru ni chairman ini Human Rights Commission chairman sahib no soho khailai aru kaisa khali jaga tongo aru bazar khlaimano hone borok samani bai sing o jaga no sport nai lengan eleka sini chairman soho Human Rights Commission chairman bo kaisa sin logo nai leka sing wan chuk lainai oboni yagulo o ungkolok ni jaga no oro borok no tubui dukan di nai ni bo saga dukan amni yagulo sing wan chuk lainai oro di se bahai nai nya sini municipal corporation ni yo sahe bai malai nai malai sing tai bo kok salai nai tai kaisa jaga borok o jaga no bo lainai ada ka tai sa tebol ta amo wan chuk lainai amo ni babino au belai ka hambai mari sing komplain di mana logo na time di no sing no amo ni bagai tor dina ni bagai borak sing no ringka officer sing kaya ngai sono thana ni kino tabu bisibak tanggai tonggo amo ni bagai belai ka hambai mari sing wan chuk lainai sini mayor sahibai kok salai tamo solution thang sing abo nainai piaba sing sini borok je bania khai tongmani borok je osohayung tongmani abono solution khainani bagino sing tini oro basa lajar sini oro tonggo sini MLA bukok sopna sini MDC plus sini TWF NGS bukok Gita sini sopna tidia Agotla Town Committee Vice President sini bukok Sodala sini sopna tiri yang bobo Nandanagar ni local lengui tonggo apne bagai sing ikut nanti khelai ya, saya kok khelai.